굿모닝. Buenos días. 함께 인사하고 시작하겠습니다. 옆 사람과 인사 나누겠습니다. 안녕하세요. Vamos a saludarnos primero con los 네. hermanos y vamos a empezar con la palabra luego. 네, 기도하겠습니다. Vamos a orar. 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. Dios Padre viviente, te damos gracias. 영원히 멸망받을 수밖에 없는 저희를 구원해 주셔서 감사드립니다. Gracias porque nosotros que estamos destinados a recibir el eterno juicio nos has redimido. 예수 그리스도의 보혈로 저희의 모든 죄와 허물을 깨끗하게 씻어 주셔서 감사드립니다. Gracias porque con la sangre preciosa de Jesucristo nos has limpiado de todos nuestros pecados. 구원받은 이후에도 교회 안에 안전하게 거할 수 있도록 지켜주셔서 감사드립니다. También gracias porque después de recibir salvación nos permites permanecer en la iglesia seguros. 생명의 말씀으로 저희를 교훈하여 주시고 주님의 명령에 순종할 수 있는 힘을 주셔서 감사드립니다. Gracias por darnos siempre la palabra de vida y darnos la fuerza de obedecer a la palabra. 이 시간 담임 목사님께서는 플로리다에서 우리 하나님의 은혜의 복음을 전하고 계십니다. En esta hora el pastor Ezra está en Florida llevando el evangelio de la vida a las personas. 새로 말씀을 듣는 8명의 영혼이 하나님의 말씀으로 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Las 8 almas nuevas que están oyendo el evangelio, ayúdalos a que puedan también obtener la salvación. 전 세계적으로 전염병으로 인하여 많은 사람들이 고통받고 있습니다. Mundialmente, por esta peste, este virus, muchas personas están padeciendo. 하나님께서 치료의 손길을 베푸셔서 모두 다 안전하게 거할 수 있도록 도와주시옵소서. Te pedimos que les dé la sanidad a cada una de esas personas enfermas y también proteja de la seguridad de cada uno de nosotros. 많은 사람들의 마음을 가난하게 변화시켜 주시고 하나님의 말씀 앞으로 올 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Hazlos más humildes a cada una de las personas, sus corazones, para que puedan ellos acercarse a tu palabra. 오늘 주일 아침 말씀을 사모하는 우리 많은 형제 자매님들 함께 모였습니다. En este domingo en la mañana estamos todos los hermanos aquí anhelando tu palabra. 말씀으로 위로하여 주시고 저희가 순종해야 되는 말씀을 가르쳐 주시옵소서. Danos consuelo con tu palabra y danos la palabra para poder obedecer. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도합니다. Oramos en el nombre del Señor Jesucristo, que nos ama. 아멘. Amén. 성경 말씀 구약 성경 요나 성경입니다. 요나서 1장. Buscamos en el Antiguo Testamento el libro de Jonás, capítulo 1. 요나서 1장 1절로 3절입니다. Jonás capítulo 1, versículo 1 al 3. 예, 함께 읽겠습니다. Vamos a leer juntos. 여호와의 말씀이 아미떼의 아들 요나에게 임하니라. 이르시되 너는 일어나 저 큰 성읍 니느웨로 가서 그것을 쳐서 외치라. 그 악독이 내 앞에 상달하였음이니라 하시니라. 그러나 요나가 여호와의 낯을 피하려고 일어나 다시스로 도망하려 하여 욥바로 내려갔더니 마침 다시스로 가는 배를 만난지라. 여호와의 낯을 피하여 함께 다시스로 가려고 성과를 주고 배에 올랐더라. 15절 보겠습니다. 1장 15절부터 17절 함께 읽겠습니다. 요나를 들어 바다에 던지매 바다에 뛰노는 것이 곧 그친지라. 그 사람들이 여호와를 크게 두려워하여 여호와께 제물을 드리고 소원을 하였더라. 여호와께서 이미 큰 물고기를 예비하사 요나를 삼키게 하셨으므로 요나가 3일 3야를 물고기 배에 있으니라. 2장 9절 10절 읽겠습니다. 2장 9절 10절 함께 읽겠습니다. 나는 감사하는 목소리로 주께 제사를 드리며
나의 Pagaré lo que 소원을 prometí. 주께 La 갚겠나이다. salvación es de 구원은 Jehová. 여호와께로서 Y 말미암나이다 mandó 하니라. Jehová al pez y 여호와께서 그 vomitó a 물고기에게 Jonás en 명하심에 tierra. 요나를 육지에 토하니라. 예, 오늘은 성경 요나 성경을 통해서 우리 하나님이 주시는 교훈을 얻고자 합니다. Hoy por medio del libro de Jonás vamos a estudiar lo que el Señor nos da como enseñanza. 제목은 조금 특별한데요. 도망친 선지자입니다. O sea, el título de hoy en realidad es un poco especial, es El profeta que huyó. 뭐가 이상하냐? 한번 잠깐만 생각해 보세요. Piense. 도망친 선지자. Algo raro parece ahí en el título, El profeta que huyó. 하나님의 말씀을 전하기로 그렇게 준비된 선지자인데 그 하나님의 명령으로부터 도망쳤다는 말입니다. ¿Qué significa eso? Que el profeta que Dios le dio el cargo de llevar a cabo la misión de predicar el evangelio, sin embargo, en vez de hacer esa misión, huyó de eso. 그건 말이 안 된다는 거죠. Es algo irónico como profeta de no haberlo hecho. 마치 세상적인 크리스천이라는 말과도 같습니다. Significa lo mismo que es un cristiano mundano. 과연 요나에게 무슨 일이 있었는지 한번 배워보겠습니다. Vamos a ver qué es lo que ocurrió con Jonás. 우리 하나님께서 요나 선지자에게 일을 맡기셨습니다. Dios le encargó un trabajo al profeta Jonás. 일어나서 저 큰 성읍 니느웨로 가서 그 성을 쳐서 외치라. Le dijo, levántate y ve a Nínive, aquella gran ciudad, y pregona contra ella. 그 성 니느웨에 사람들의 죄가 내 앞에까지 이르렀다. Porque dice que ha subido su maldad delante de mí. 그런데 요나는 놀랍게도 싫어요. 저 안 가요. Pero asombrosamente la respuesta de Jonás que fue, no, no quiero ir. 니느웨 사람들은 악한 사람들이에요. Porque la gente de Nínive son malvados. 니느웨는 이스라엘을 괴롭히는 아수르라는 나라의 수도였습니다. Porque Nínive es capital de Asiria, que era una ciudad, digamos, enemiga de Israel. 요나는 그 명령, 하나님의 그 복음을 전하라는 명령을 절대로 하고 싶지 Y 않았어요. por eso Jonás, siendo judío, él no quiso obedecer a la palabra, al orden de Dios. 그러자 하나님께서 말씀하셨죠. Por eso Dios le dice 나는 이스라엘의 하나님일 뿐만 아니라 이방인의 하나님이기도 하다. que no solamente soy Dios de los judíos, pero también soy Dios de los gentiles. 니느웨의 백성 역시 멸망의 소식을 들어야 한다. Y que Nínive debe oír las advertencias de que esa ciudad va a ser destruida. 하나님의 명령에도 불구하고 요나는 순종하기가 싫었습니다. Fue orden de Dios, pero sin embargo Jonás no quiso obedecer. 니느웨가 멸망해야지 Porque Jonás pensó, Nínive tiene que ser destruido. 이스라엘이 안전하기 때문에 그렇습니다. Y Nínive tiene que ser destruido para que Israel viva seguro. 그래서 요나는 생각했습니다. Y por eso Jonás pensó, 멀리 내가 반대편으로 달아나야지. me voy a huir al lado contrario a lo que Dios me está diciendo. 하나님의 얼굴을 피해서 멀리 도망가는 게 낫겠다. Prefiero huir de la presencia de Dios y me voy lejos de ahí. 그러나 그것은 어리석은 계획이었습니다. Pero fue un plan muy necio de parte de Jonás. 하나님을 피해서 달아나봤자 하나님은 반드시 찾아내기 때문에 Aunque 그렇습니다. uno huya de Dios por todas las partes, de Dios nadie puede huir en realidad. 요나는 배를 타려고 요빠라는 항구 도시로 갔죠. Fue a un puerto llamado, a una ciudad llamada Jope para tomarse el barco. 다시스로 가는 표 한 장 주세요. Y le dijo, deme un pasaje para ir a Tarsis. 다시스는 지금의 스페인쯤 됩니다. Tarsis es hoy en día más o menos lo que es España. 마침 그때 다시스로 가는 배 한 척이 정박 중이었습니다. Cuando él llegó ahí al puerto, justo había un barco que estaba yendo para ir a Tarsis. 배를 타고 한참을 가는데 거센 바람이 불어왔습니다. Estaban ahí embarcándose y después en el barco mismo, navegando, de repente vino un fuerte viento. 배가 앞뒤로 흔들리고 곧 침몰할 지경이었죠. Estaba vacilando el barco de un lugar a otro y parecía que se iba a hundir. 하나님은 요나의 불순종 때문에 큰 대풍을 보내신 겁니다. Por la desobediencia de Jonás, Dios envió ese viento fuerte. 요나는 그때 뭐 하고 있는 줄 아세요? ¿Saben qué estaba haciendo Jonás en ese tiempo? 요나는 배 밑창에서 Estaba abajo del barco ahí durmiendo. 자고 있었습니다. Durmiendo estaba 자고 Jonás. 있었습니다. 선원들은 항해를 할 수가 없었죠. Los marineros trataron de resolver, no lo pudieron hacer. 배가 가라앉는다.
Ellos clamaron, se está hundiendo. 그리고 이제 물건을 버리기 시작합니다. Entonces, ¿qué hicieron? Empezaron a quitar todos los materiales, las cosas que tenían maletas adentro. 짐 보따리, 먹을 양식, 보이는 대로 이제 다 버립니다. Todo lo que veían empezaron a deshacerse ahí del barco. 그때 요나는 알았죠. Ahí Jonás supo, 아, 이 대풍이 나 때문이구나. esta tempestad vino a causa por mí. 그가 선원들에게 소리쳤습니다. Entonces él clamó aquí a los marineros, 나를 바다에 던지시오. 그러면 tómeme. 풍랑이 잔잔해질 것이오. dijo, tómeme a mí y écheme al mar y y así se va a tranquilizar el mar. 선원들은 처음에는 요나를 살리려고 했습니다. Al principio estos marineros quisieron salvar a Jonás, 그러나 별 수 없이 요나를 바다에 던졌죠. pero al ver que no se inquietaba, no se hacía quieto el mar, entonces terminaron echando a Jonás al mar. 그러자 놀랍게 바람이 잦아들고 풍랑이 그쳤습니다. Asombrosamente, una vez que fue echado Jonás al mar, se tranquilizó el mar y también el viento y la tempestad. 요나는 이제 바다에 던져졌기 때문에 이제 다 끝났다. 또 헐. 물에 빠져 죽은 줄만 알았죠. Jonás, al ser echado al mar, él pensó, ya me muero aquí, ya es el fin de mi vida. 그때 하나님께서 큰 물고기를 보내주셔서 그를 Pero ahí 구해주셨습니다. fue cuando Dios preparó ese gran pez y envió a Jonás y lo rescató. 물고기는 요나를 통째로 삼켰습니다. El pez 삼켰습니다. completamente se tragó a Jonás. 이제 거기까지가 요나서 1장의 이야기입니다. Hasta aquí es capítulo 1 de Jonás. 이제 요나서 2장에 가보면 요나가 그 무덤처럼 캄캄한 물고기 뱃속에서 우리 하나님께 기도하며 용서를 구합니다. En toda esa oscuridad dentro del vientre del pez, Jonás ahí se arrepintió del pecado y estaba orando a Dios. 사흘 후에 물고기가 요나를 어느 바닷가 근처에 뱉어냅니다. Después de estar 3 días y 3 noches ahí en el vientre del pez, luego un día el pez vomitó a Jonás sobre la tierra. 이제 그게 요나서 2장의 이야기입니다. Ese fue el capítulo 2, ese contenido del capítulo 2 de Jonás. 이제 요나서 3장에서 바로 그때 하나님은 다시 한번 the second time 다시 한번 요나에게 명령하십니다. Capítulo 3, otra vez le vuelve a ordenar, a mandar a Jonás que haga lo que tenía que hacer. 일어나 니느웨로 가서 멸망을 선포하라. Levántate, le dice otra vez, y ve a Nínive, aquella gran ciudad, y proclama en ella el mensaje que yo te diré. 요나는 무엇이라고 대답했을까요? ¿Qué habrá respondido en este momento Jonás? Yes, sir. Sí, Señor. 이번에는 순종합니다. Esta vez sí obedece. 곧바로 이제 니느웨로 가서 맞- 이제 하나님의 말씀을 전합니다. Va directo a Nínive y predica la palabra. 40일이 지나면 니느웨가 멸망한다. Y le dice, de aquí a 40 días Nínive va a ser destruido. 요나가 물고기에서 살아난 것보다 더 큰 기적이 일어나요. Ocurrió un milagro más grande de que Jonás se haya salvado del pez, digamos, del vientre del pez. Algo más grande milagro ocurrió aquí. 니느웨에 사는 모든 사람이 회개합니다. Toda la gente que vivía en Nínive se arrepintieron. 짐승까지도 금식합니다. Hasta los animales mismos estuvieron en ayunos. 니느웨가 니느웨의 길을 포기합니다. Nínive dejó de ser lo que era Nínive. 하나님께서는 니느웨 백성들이 회개하는 모습, 악한 길에서 돌이키는 것을 보셨습니다. Dios vio que todo el pueblo de Nínive se había arrepentido y se había apartado del mal. 하나님께서는 마음을 바꾸셔서 그들에게로 내리기로 작정했던 그런 재앙을 내리지 않으셨죠. Por eso Dios entonces cambia su parecer, su pensamiento y dice, no voy a hacer caer el juicio que pensé iba a hacer caer sobre esa ciudad. 그게 요나서 3장의 이야기입니다. Hasta ahí es el contenido capítulo 3 de Jonás. 이제 요나서 4장에 보면은 요나가 니느웨 백성을 용서해 주신 하나님께 몹시 화를 내는 장면이 나옵니다. En el capítulo 4 aparece la imagen de Jonás enojado, reprochando a Dios de que Dios perdonó al pueblo de Nínive. 아마 노아는 이제 성경에는 안 나오는데 단식 투쟁한 것 같습니다. No menciona aquí, pero parece que hizo como huelga de hambre, ¿no? Quizás Jonás. 사는 것보다 죽는 것이 나으니 하나님 내 생명을 가져가세요. Por eso le dijo, te ruego que me quites la vida, porque mejor es la muerte que la vida para mí. 하나님께서는 박넝쿨을 준비해서 그늘을 만들어 주셨습니다. Preparó Dios una calabacera y le hizo como sombra. 요나는 그 박넝쿨이 너무나 고마웠어요. Jonás agradeció a esa calabacera que le estaba cubriendo de ese sol. 이제 우리 하나님께서는 벌레를 보내 가지고
박넝쿨을 먹게 하자 그늘이 사라졌죠. ¿Y qué hizo luego? Dios envió a un gusano que hizo herir la calabacera y luego se secó y desapareció la sombra que tenía Jonás. 심지어 뜨거운 동풍까지도 불었습니다. Hasta le hizo soplar un viento recio, viento solano. 요나는 다시 한번 사는 것이 죽는 것보다 낫다고 하나님께서 내 목숨을 가져가기를 원합니다. Otra vez deseó Jonás la muerte y le dijo a Dios, mejor sería para mí la muerte que la vida. 하나님이 요나에게 말씀하셨죠. Y Dios le dice a Jonás, 네가 그 나무 때문에 화를 내는 것이 과연 옳으냐? dice, ¿tanto te enojas por la calabacera? 요나가 대답했습니다. Jonás respondió, 그렇습니다. 죽도록 화가 납니다. mucho me enojo hasta la muerte. 그러자 하나님께서 말씀하셨습니다. Y Dios le dice, 야, 너는 그 나무를 심지도 않고 가꾸지도 않았지 않냐? le dijo, tú ni siquiera trabajaste sobre la calabacera ni tampoco la hiciste crecer. 너는 밤새 나타났다가 이튿날 죽고만 나무를 그렇게 아낀다. Tuviste tanta lástima por esa calabacera que en espacio de una noche nace y en espacio de otra perece. 마찬가지로 니느웨라는 도시에는 좌우 앞뒤를 가리지 못하는 어린 영혼이 어린 사람이 12만 명이나 된다. Y le dice, y no tendré yo piedad de Nínive, aquella gran ciudad donde hay más de 120.000 personas que no saben discernir entre su mano derecha y su mano izquierda. 짐승들도 수없이 많은데 내가 큰 성을 아끼는 게 맞지 않냐? Y que también hay muchos animales y dice, no tendré yo piedad de todos ellos. 그렇게 요나서는 끝납니다. Así termina el libro de Jonás. 지금 끝내기에는 너무 빠르죠. Parece muy rápido, ¿no? Que si terminamos ahora la Ah, predicación 요나서가- de ese sermón sería 요나서가 muy 다 rápido, ¿no? 끝나버렸는데. Porque se acabó el capítulo ya del libro de Jonás. 그래서 제가 영상 하나 준비했고요. Preparé por eso un video ahora. 그래서 오늘의 1장만 조금 자세히 살펴보도록 하겠습니다. Vamos a ver el video, pero también vamos hoy a estudiar más que nada el capítulo 1 de Jonás. 어떤 사람은 요나 이야기를 잘 못 믿습니다. Mucha gente no cree en lo que ocurrió con Jonás. 심지어 어떻게 말하냐면 제발 성경에서 기적 같은 건 없었으면 좋겠다 그렇게 말합니다. Hay gente que dice, me gustaría que en toda la Biblia desaparezca todos los hechos de milagros. 그러자 어떤 목사님이 성경에서 기적을 빼버리면 이게 성경 겉표지와 마지막 표지만 남는다고 말합니다. Y un pastor le dijo a esa persona, si uno le quita todos los milagros de la Biblia, solamente va a quedar la capa que está aquí adelante, la parte delantera y la parte trasera de la Biblia nada más. 왜냐하면 성경은 창세기 1장부터 요한계시록 22장까지 온통 기적 이야기입니다. Porque todo el libro de la Biblia, desde Génesis hasta Apocalipsis, habla de milagros. 분명히 일반 사람들이 믿지 못할 것 같은 이 이야기를 하나님께서 성경에 담아놓은 이유가 있습니다. Y hay cosas que hombres que no creen, aunque no crean, Dios los puso en la Biblia con un significado importante. 영상을 한번 보겠습니다. Veamos primero el video. 물고기 뱃속에서 살아남은 사람이 있습니다. Una persona que sobrevivió dentro del vientre de un pez. 1981년 영국 선원 제임스 바틀리라는 사람이 고래 사냥을 갔습니다. Una persona en el año 1891, un marinero inglés llamado James Batley fue a pescar ballenas. 상처 입은 고래가 배를 공격했습니다. Una ballena que estaba herida atacó el barco de este hombre. 미처 피하지 못한 바틀리가 그 고래 꼬리에 얻어맞았습니다. No pudo escaparse este hombre y luego fue golpeado con la cola de esta ballena. 바틀리가 공중에 치솟았다가 고래가 바틀리를 삼켜버립니다. Y al haber sido golpeado por la cola de la ballena, flotó en el aire este Batley y fue tragado por la ballena. 다음날 바틀리의 동료들이 이제 바틀리를 삼킨 고래가 죽어서 바다에 떠 있는 걸 발견합니다. Al siguiente día, los compañeros de Batley vieron a la ballena que se había tragado a Batley, que esta ballena estaba muerta y flotando en el mar. 그래서 고래를 해체 작업을 했는데 거기에 뭔가 꿈틀거리는 게 발견되는 Entonces 거예요. rescataron a esa ballena muerta y empezaron a deshacer a la ballena y vieron que algo se estaba moviendo adentro. 바틀리입니다. Era Batley. 피부는 고래의 위산 때문에 탈색돼 가지고 하얗게 됐고
살아있는 겁니다. Este hombre salió vivo, pero toda su piel estaba hecho blanco porque por la descoloración producida por los ácidos gástricos de la ballena. Un pez grande. 자, 아주 이제 중요한 영상이 지금부터 나오는데요. Ahora viene la parte más interesante del video. 그러면 정말로 니느웨라는 도시가 있냐? Uno pregunta, ¿de verdad existió esa ciudad que era Nínive? 아시리아의 수도 니느웨가 정말로 있냐? ¿Existió esa ciudad Nínive que era capital de Asiria? 이라크 모술이라는 지역이 지금의 니느웨입니다. Una ciudad llamada Mosul que está en Irak, es lo que era antes Nínive. 지금의 모술이라는 지역이 옛날의 니느웨입니다. Hoy en día se llama Mosul, la ciudad. Antes era llamado Nínive. 여기 계신 우리 한국인 분들은 아실 텐데 우리 평화유지군이 파견됐던 도시가 모술입니다. Los hermanos aquí coreanos saben que quizás en el tiempo de antes se había enviado soldados para esta ciudad de Corea que se llamaba Mosul, la ciudad donde se envió. 그러면 니느웨 가보면 뭔가 흔적이 있을까요? Entonces uno ve, si uno va a esta ciudad que anteriormente era Nínive, tiene que haber restos o no. 이라크라는 나라는 하나님을 섬깁니까? 아니면은 마호멧을 섬깁니까? ¿A quién adora hoy en día Irak? ¿A Dios, a Jehová o a Mohammed? 모하멧. A Mohammed. 거기에 하나님을 섬기는 요나를 섬기는 크리스천들이 있습니다. En este lugar hoy en día hay personas, cristianos, que sirven a Dios, adoran a Dios y a Jonás. 그리고 요나의 무덤이 지금도 남아 있어요. Hoy en día todavía está la tumba de Jonás en esa ciudad. 어디에? 이슬람 국가에. Ahí, en ese país islámico, está la tumba de Jonás. 목숨을 걸고 믿는 거예요. Y hay cristianos que de verdad creen en eso. 요나의 무덤의 크기가 우리 이 건물 두 개, 우리 LA 중앙교회 건물 두 개보다 더 큽니다. La tumba de Jonás es más grande juntando los dos edificios de la iglesia aquí. 예, 영상을 보겠습니다. Vamos a ver el video. 과거 강력했던 아시르와 바벨론의 땅이었던 이라크는 오랜 전쟁으로 피폐해져 Este 있었다. lugar, Irak fue la tierra de Asiria en el pasado, a causa de muchas guerras está devastada hoy en día. 그 중에 한 남자가 뜻밖의 얘기를 했다. Una persona dijo algo 자신들 que nos asombró, 신앙이 이곳에서 살았던 요나와 다니엘의 전통 위에 que la 있다는 fe de 것이다. ellos está en la tradición de Jonás y Daniel, quienes vivieron aquí en el tiempo de antes. 모술의 언덕 위엔 오래된 성토가 Aquí 있다. arriba de un 니누의 monte 성이다. se ve una ciudad antigua que era la ciudad de Nínive. 니느웨 성이 아직도 유적으로 남아 있습니다. Todavía quedan restos aquí. 요나가 la 여기에 ciudad de 가서 Nínive. 외쳤던 겁니다. Aquí es el lugar donde fue Jonás a hablar del Evangelio. 40일 후면 너희들 멸망한다. Y le dijo, en 40 días va a ser destruida esta ciudad de ustedes. 니누에는 요나가 이스라엘에서 건너와 전도를 한 것으로 유명하다. Famoso aquí es el lugar donde Jonás fue 타락한 이방 evangelizar. 민족에겐 전도를 할 수 없다며 도망가다가 Jonás que negó evangelizar a un pueblo corrupto y huyó y fue echado en el mar. 배 속에 갇혔다가 살아난 요나. 그가 이 니누에 땅에서 처음으로 하나님의 복음을 전했던 Fue el 사람이다. primero que evangelizó en esta tierra de Nínive. La tumba de Jonás. 저기 멀리 보이는 큰 성 같은 게 요나의 무덤입니다. Ahí parece un lugar grande, un templo grande, ¿no? Ahí esa es la tumba de Jonás. 엄청 크죠? Enorme, ¿no? 요나는 수사 땅에서 다니엘이 그랬듯 니누웨의 상징적인 인물이다. Es una persona que representa esta ciudad de Nínive, Jonás. 마치 바벨론에서 다니엘이 유명 인사인 것처럼 아시리아에서 요나가 유명 인사였던 Como 겁니다. en Babilonia fue famoso Daniel, en el tiempo de Asiria, Jonás fue famoso. 무덤 안은 촬영도 금지되고 Se 겉모습과는 prohíbe 달리 찾는 이도 적었다. hacer grabaciones, sacar fotos. Pocas son las personas que visitan 그러나 este 이곳에 lugar, 남아있는 소수의 크리스천들에겐 pero hay pocos cristianos 요나가 en este 믿음의 lugar. 조상이었다. Y para ellos Jonás es el padre de la fe. 3페이지입니다. 3페이지. 이제 어떻게 해서 우리가
요나의 이야기를 우리가 지금까지 들을 수 있었을까요? ¿Cómo fue posible que hasta el día de hoy se ha llegado la historia de Jonás hasta a nosotros? 요나가 말했던 그 요나의 기도, 그리고 비록 4장의 짧은 성경이지만 이 요나서를 우리가 어떻게 알게 됐을까요? ¿Cómo es posible que pudimos nosotros saber de esta historia de Jonás, de la oración de él, de lo que contiene en estos 4 capítulos cortos? 큰 물고기 뱃속에서 살아남은 요나가 다시 한번 회개하고 복음을 전한 후에, 그리고 자기가 살아난 것을 이웃에게 분명히 간증했을 겁니다. Este Jonás, después que él salió del vientre del pez y luego fue a Nínive a predicar el evangelio, después que él murió, él siguió, o sea, él aún estando vivo siguió contando lo que le ha pasado a la gente y la gente luego por boca empezó a seguir compartiendo eso. 그리고 기록에 남겼기 때문에 우리가 지금 요나의 이야기를 알 수 있는 Y 겁니다. por eso y también se dejó escrito aquí en la Biblia, es por eso que hoy en día nosotros podemos conocer la historia de Jonás. 요나서 1장 볼까요? Veamos 요나서 en el 1장 capítulo 1 1절입니다. de Jonás, capítulo 1, versículo 1. 함께 읽겠습니다. Vamos a 여호와의 leer juntos. 말씀이 아미떼의 Vino 아들 palabra de 요나에게 Jehová a Jonás, hijo de 임하니라 Amittai, 이르시되. diciendo. 자, 요나라는 인물이 성경 구약과 신약에 동시에 나옵니다. El personaje este Jonás no solamente se menciona en el Antiguo Testamento, pero también se menciona en el Nuevo Testamento. 구약 성경 열왕기하 14장을 보겠습니다. En otro libro de Segunda de Reyes, capítulo 14, versículo 25, vamos a buscar, ahí se menciona el nombre de Jonás. 열왕기하 14장입니다. Segunda de Reyes, capítulo 14, 25절. versículo 25. 예, 함께 읽겠습니다. Vamos a leer juntos. 이스라엘 하나님 restauró 여호와께서 los 그 límites de 종 Israel 가드 desde la 헤벨 entrada de 아미떼의 Amad 아들 hasta el mar de 선지자 Arabá, 요나로 conforme 하신 a la palabra de 말씀과 Jehová Dios de 같이 Israel, la cual 여로보암이 él había 이스라엘 hablado 지경을 por su siervo 회복하되 Jonás, hijo 하맛 de Amittai, 어귀에서부터 profeta 아라바 que fue 바다까지 de 하였으니. Gad-Efer. 여기 선지자 요나의 이름이 언급되고 있습니다. Se menciona aquí Jonás, hijo de Amittai, el profeta que otra vez se menciona. 이 여로보암 시대 때 그 이스라엘 땅이 솔로몬 시대처럼 아주 광활한 그때였습니다. En el tiempo del reinado de Jeroboam, en ese tiempo Israel había sido prosperado como en el tiempo de Salomón. 이 구절에서 요나가 예언을 했다라고 분명히 말씀하십니다. Aquí mismo en este versículo dice que el profeta aquí profetizó. 구약 성경뿐만 아니라 신약 성경에 예수님께서도 요나에 대해서 말씀하십니다. No solamente en el Antiguo Testamento, sino también en el Nuevo Testamento, Jesucristo mismo habla de Jonás. 마태복음 12장 보겠습니다. San Mateo, capítulo 12. 마태복음 12장 San Mateo, capítulo 12. (12장) 39절로 40절입니다. 39 al 40. 39절부터 40절 Versículo 39 al 40. 함께 읽겠습니다. Leemos juntos. 예수께서 respondió y les 대답하여 dijo, 가라사대 La 악하고 generación mala y 음란한 adúltera 세대가 demanda 표적을 señal, 구하나 pero 선지자 señal no les 요나의 será dada, 표적밖에는 sino la 보일 señal del 표적이 profeta 없느니라. Jonás. 요나가 Porque como 밤낮 estuvo Jonás en 사흘을 el vientre 큰 del gran 물고기 pez 3 뱃속에 días y 3 있었던 것 noches, 같이 así 인자도 estará el Hijo 밤낮 del hombre en el 사흘을 corazón 땅 de la 속에 tierra 3 있으리라. días y 3 noches. 예수님께서 십자가에 돌아가셨다가 3일 만에 부활하실 것을 예언하시면서 요나 이야기를 언급하신 겁니다. Jesucristo profetizando de que Él después de la muerte en 3 días y 3 noches va a resucitar. Aquí menciona acerca de Jonás. 요나의 사실성은 이렇게 구약 성경과 신약 성경을 통해서 그리고 많은 증거를 통해서 우리가 사실이라는 것을 확인할 수 있습니다. De que Jonás existió y de que lo que él le pasó fue algo real. Uno lo puede comprobar viéndolo en el Nuevo Testamento como en el Antiguo Testamento y también los restos que uno puede ver por medio hoy en día de los materiales. 예, 1장 2절을 보겠습니다. Capítulo 요나서 1 vamos a 1장 2절을 volver. 보겠습니다. Capítulo 1 de Jonás, vamos a volver, versículo 2. 예, 여기를 책갈피 하시겠습니다. Les pido que tengan marcado el libro de Jonás porque vamos a volver.
함께 읽겠습니다. Leemos juntos versículo 2. 너는 일어나 Levántate 저 y 큰 ve a 성읍 Nínive, 니느웨로 가서 aquella gran 그것을 ciudad, y 쳐서 pregona 외치라. contra ella, 그 악독이 porque ha 내 subido su 앞에 maldad delante de mí. 상달하였음이니라 하시니라. 예. 일어나 니느웨로 가서 외치라. Le dice, levántate y ve a Nínive y pregona contra ella. 우리 하나님께서 최초로 해외 선교를 명하신 겁니다. Es la primera orden que Dios dio de una misión al exterior, que vaya al exterior a predicar. 그런데 적국에 가서 이스라엘의 적국에 가서 복음을 전하라고 하십니다. Pero le está diciendo que vaya a un país que es enemigo de Israel, a que le hable de la palabra. 이게 전에도 없었고 앞으로도 없는 이야기입니다. Algo que en el pasado nunca ocurrió y tampoco ocurrió después de esto. 뭐 예레미야나 이사야나 아모스나 많은 선지자들이 이방 나라나 이방 도시를 예언했습니다. Jeremías, como Isaías y Amós, sí profetizaron acerca de otras ciudades gentiles. 그러나 이 요나처럼 네가 직접 가서 네가 다른 적국에 가가지고 복음을 전하라 한 적이 없어요. Sí profetizaron con la palabra, pero nunca fueron ellos directamente a esos pueblos a predicar la palabra. 이스라엘의 하나님께서 이방 나라 아수르 수도 니누에에 가서 멸망을 경고하라고 하신 겁니다. Por eso el Dios de Israel está advirtiendo la destrucción que se le aproxima a la capital de Asiria, que era Nínive. 역사상 아수르 또 수도 니누에는 잔인하기로 유명한 나라입니다. Históricamente, la capital de Asiria, que era Nínive, era un país terrorista, famoso de ser atroz y violento. 요나 다음에 미가 다음에 나움입니다. 나움 성경을 보겠습니다. Vamos a buscar, después de Jonás viene Miqueas, después de Miqueas viene Nahum. 나움 3장 Nahum capítulo 3, 1절로 3절 versículo 1 al 3. 함께 읽겠습니다. Vamos a leer juntos. 화 Ay de ti, ciudad 있을진저 sanguinaria, toda 피성이여 llena de 그 mentira y de 속에는 rapiña, 계율과 sin 광포가 apartarte del 가득하며 pillaje, 늑탈이 떠나지 chasquido y de 아니하는도다. látigo y fragor de 휙휙하는 ruedas, 채찍 소리, caballo 굉갱하는 atropellador y 병거 carro que 바퀴 소리, salta, 뛰는 jinete 말, enhiesto 달리는 y 병거, resplandor de espada, 충돌하는 y 기병, resplandor de 번쩍이는 lanza y 칼, multitud de 번개 muertos y 같은 창, multitud de 사륙당할 cadáveres 때 sin 큰 fin. 무더기 Y 죽음, esos cadáveres 무수한 시체여 tropezarán. 사람이 그 시체에 걸려 넘어지니 19절도 있겠습니다. También versículo 19 vamos a leer. 19절 너의 No hay 다친 medicina para 것은 tu 고칠 수 quebradura, 없고 tu herida 내 es 상처는 incurable. 중하도다. Todos 내 los que oigan 소식을 tu fama 듣는 자가 batirán las 다 manos 너를 sobre ti, 인하여 손뼉을 치나니 porque sobre 이는 quien 내 no pasó 악행을 늘 받지 continuamente 않는 자가 tu 없음이 maldad. 아니냐. 요나서와 마찬가지로 나움 성경은 아시리아의 멸망에 대한 이야기입니다. No solamente en el libro de Jonás, sino también este libro de Nahum habla de la destrucción total de la ciudad de Nínive. 요나가 복음을 전한 지 100년 후에 나움 성경이 기록됩니다. Después de que Jonás predicó la palabra, después de 100 años apareció el profeta aquí, Nahum. 19절에 보니까 아시리아가 멸망하니까 주변에 있는 모든 사람들이 박수 친다는 거예요. Versículo 19, ¿a qué se está refiriendo? Que como Asiria fue destruido, que las naciones alrededor están aplaudiendo. 아시리아의 그 악행을 경험하지 않은 나라가 없었던 겁니다. Que no hubo ni un país que no experimentó la maldad del pueblo de Asiria. 아수르의 그 살마네셀 3세의 벽화를 보니까 부조가 아직도 남아 있습니다. Hoy en día uno puede ver hay una escultura de columna de piedra del rey de Asirio que fue Salmanasar, que hoy en día ha quedado restos de esa escultura. 다른 나라 사람들의 사지를 절단하고 목을 베는 장면이 그렇게 조각이 돼 있어요. Hay esculturas hechas de cómo esta gente de Asiria mató y trató de maldad a la gente del enemigo, que decapitaron el cuello, le cortaron las extremidades. 산채로 사람의 가죽을 벗기고 혀를 뽑아내고 심지어 살아있는 아이들을 태워 죽였습니다. Y también le quitaron la piel estando vivo, arrancando la lengua y quemaron a jóvenes estando vivos. 하나님은 그런 나라에 가서 하나님은 그런 잔인한 나라에 가서 요나에게 심판과 멸망을 경고하라고 말씀하시는 겁니다. Asiria cometió eso contra todas las demás naciones y Dios mismo le está diciendo a Jonás que vaya a predicar la palabra a esa ciudad. 저라도 안 갔을 것 같아요. Si yo hubiera sido Jonás tampoco hubiera ido. 저라도 안 갔을 것 같아요. Tampoco hubiera ido porque de tanta maldad que hicieron ellos. 아시리아가 멸망하지 않으면 분명히 그 아시리아가 이스라엘을 잔인하게 지금
침략할 건데 그 나라에 가서 하나님은 복음을 전하라는 겁니다. Porque Jonás pensó, si yo les predico la palabra, estos luego después van a molestar al pueblo de Israel. Pero Dios me está diciendo que yo vaya a predicar la palabra a ese país enemigo. 그래서 요나는 도망갑니다. Por eso Jonás decide huir de ahí. 동쪽으로 가라겠더니 서쪽으로, Le dijo que vaya al este, se fue hacia el oeste. 육지로 가라고 그랬더니 바다로, Le dijo que vaya en tierra, se fue por mar. 큰 도시로 가라고 그랬더니 세상 끝으로. Le dijo que vaya a esa gran ciudad, se fue al otro extremo del mundo. 네, 확인해 보겠습니다. 1장 3절입니다. Vemos en el capítulo 1 de Jonás, versículo 요나서 3. 1장 3절. Jonás capítulo 1, versículo 3. 함께 읽겠습니다. Leemos juntos. 그러나 Jonás se levantó 요나가 para huir de 여호와의 la 낯을 presencia de 피하려고 Jehová a 일어나 Tarsis y 다시스로 descendió a 도망하려 Jope 하여 y halló 요바로 una nave que 내려갔더니 partía para 마침 Tarsis y 다시스로 pagando 가는 su 배를 pasaje 만난지라 entró en ella 여호와의 para 낯을 irse con 피하여 ellos a Tarsis 함께 다시스로 lejos de la 가려고 presencia 성과를 de 주고 Jehová. 배에 올랐더라. 여기에 1장에만 3번 나오는 단어가 있습니다. Hay una frase que se repite una palabra 3 veces en este capítulo 1. 여호와의 낯을 피하려고. Para huir de la presencia de Jehová. 3절에 2번 나옵니다. Versículo 3, aquí se menciona otra vez 2 veces, lejos de la presencia de Jehová, que significa lo mismo. 10절에도 한 번 나옵니다. Versículo 10 también vuelve a mencionar que huía de la presencia de Jehová. 10절 보면 자기가 여호와의 낯을 피함인 줄 그들에게 고하였으므로. Versículo 10 al final dice que huía de la presencia de Jehová, pues él se lo había declarado. 요나는 선지자로서 구약의 내용을 잘 알았을 겁니다. Siendo profeta, Jonás conocía bien el contenido del Antiguo Testamento. 시편 139편도 잘 알았을 겁니다. Seguramente él supo bien acerca de Salmo 139 también. 하나님은 모르시는 것이 없고 계시지 않는 곳이 없다라는 시편 139편을 요나는 잘 알았을 겁니다. Salmo 100, capítulo 139 habla de la omnisciencia y la omnipresencia de Dios. 그런데도 불구하고 하나님의 명령보다도 자기의 조국 이스라엘을 더 사랑했던 겁니다. Por eso, en vez de seguir a la orden de Dios, sin embargo, él amó más a su pueblo que a Dios mismo. 요나 생각에는 하나님은 정의로운 분이기 때문에 악한 나라 아수르 니느웨는 반드시 하나님이 심판해야 된다라고 생각했습니다. Según Jonás, él pensó, Dios es un Dios justo, por eso Dios juzga a todo el que hace el mal, y por eso pensó que Dios tenía que juzgar a ese pueblo. 그래서 악한 도시에게 미리 경고하고 회개할 수 있는 기회를 주시는 것이 이해할 수가 없었어요. Por eso Jonás no podía entender por qué Dios les advierte a estas personas antes de ser destruidos para darle esa otra oportunidad a ellos. 3절에 보면 Versículo 3. 요나의 신앙이 점점 퇴보하는 것을 볼 수가 있습니다. En el mismo versículo 3 uno puede ver que la fe de Jonás empezó a retroceder. 내려갔다가 2번 나옵니다. 2 veces se menciona que descendió la palabra descender. 또 5절에도 내려갔다라는 말이 나옵니다. Versículo 5 vuelve a mencionar que descendió, 3절에 보면 욥바로 내려갔더니 que baja, que desciende. 3절 끝에 보니까 배에 내려갔더니 Por eso dice, descendió a Jope y entró en ella para irse, entró al barco también. 그 한국어로는 올라왔더라라고 돼 있는데요. 원문이나 영어 성경에는 내려갔다라고 분명히 돼 있습니다. En el versículo 3 menciona descendió la palabra y luego dice que entró en ella, pero en la versión en inglés habla que fue hacia abajo. 5장 끝에 부분에도 요나는 배 밑층에 내려갔다라고 돼 있습니다. Versículo 5 al final también dice, había bajado al interior de la nave. 계속 내려가는 신앙입니다. Una fe que está retrocediendo, bajando es. 선지자로서의 사명을 요나는 포기한 겁니다. O sea, Jonás se rindió a esa misión como profeta. 4절 보겠습니다. Versículo 4. 함께 읽겠습니다. Leemos juntos. 여호와께서 태풍을 바다 위에 내리심에 바다 가운데 폭풍이 대작하여 배가 거의 깨어지게 된지라. 불순종에는 반드시 심판이 따릅니다. Aquí a qué se refiere que en toda desobediencia ciertamente va a haber castigo. 요나는 큰 성에 들어가기를 거부했죠. Jonás, él huyó de ir a esa ciudad grande. 참 하나님은 참 유머러스합니다. 큰 성에 들어가기를 거부하니까 그래? 그럼 큰 폭풍에 들어가. O sea, él
¿Qué hizo? Negó Jonás de entrar a esa gran ciudad. Entonces, ¿qué le mandó Dios? Esa gran tempestad. 불순종에는 반드시 폭풍이 따라옵니다. Por eso, detrás de toda una desobediencia siempre va a haber tempestad. 이제 이 불순종에는 반드시 심판이 있다라는 것은 잠언의 주제이기도 하죠. También el contenido de Proverbios que habla mucho de eso, de que después de la desobediencia, que hay castigo. 악인의 강포는 자기를 소멸하나니 이는 공의 행하기를 싫어함이니라. Que dice, abominaciones a Jehová todo altivo de corazón, que ciertamente no quedará impune. ¿Eh? 민수기 32장 23절에 보면 너희 죄가 정녕 너희를 찾아낼 줄 알라. En número 32 dice, sabed que vuestro pecado os alcanzará, dice. 우리가 경험하는 그 모든 어려움이 죄의 결과는 아니지만 모든 죄는 반드시 어려움을 초래합니다. O sea, no todo sufrimiento es resultado del pecado, pero en realidad de todo pecado viene el castigo y la destrucción. 그러니까 자동차 사고가 내 자동차 접촉 사고가 모든 나의 접촉 사고가 죄 때문은 아니다. 그렇지만 모든 죄는 반드시 어려움을 초래한다는 겁니다. Que no todos los accidentes que tengo, problemas, vienen a causa de que cometí un pecado, pero algo que sí o sí debe uno acordarse que de todo pecado siempre va a haber un castigo. 네, 이제 우리가 어려움을 만나면 폭풍을 만나면은 우리가 평상시 때는 알지 못하는 진실을 깨닫게 됩니다. Que cuando uno vienen las tempestades, los problemas, ahí es cuando uno descubre una verdad que antes no supo. 자, 우리가 이런 전염병 상황에서 이렇게 건강하게 지금 말씀을 듣고 있잖아요. Estando en esta situación hoy en día mundialmente por este virus, nosotros gracias a Dios sanamente estamos aquí. 우리가 전염병 창궐하기 전에는 몰랐는데 이렇게 모일 수 있다라는 게 얼마나 귀한지 모릅니다. Antes de que venga todo este problema de virus, uno no sabía agradecer de poder estar en la iglesia reunido con los hermanos, pero ahora uno agradece más el poder estar aquí. 우리가 처음 시작할 때 찬양을 못 했는데 야, 마음껏 찬양할 수 있다라는 게 얼마나 귀한지 이제 알게 됩니다. Hoy, por ejemplo, no pudimos escuchar el coro, ni los hermanos del coro pudieron participar. Entonces uno piensa, qué gracias era a Dios, ¿no? De poder haber estado en el coro, de poderle cantarle al Señor. 믿음과 소망과 사랑이 정말로 폭풍 속에서 생겨납니다. Por eso el amor, la fe, la paciencia en realidad surge pasando por medio de tribulaciones. 자, 5절, 6절 보겠습니다. Veamos 5절, versículos 6절. 5 y 6. 자, 함께 읽겠습니다. Leemos juntos. Los 사공이 marineros 두려워하여 tuvieron miedo y cada 각각 uno 자기의 clamaba a 신을 su Dios. 부르고 Y 또 echaron al 배를 mar los 가볍게 enseres 하려고 que 그 había en la 가운데 nave 물건을 para 바다에 descargarla de 던지니라. ellos. Pero 그러나 Jonás había 요나는 배 bajado al 밑층에 interior de la 내려가서 nave y se 누워 había 깊이 echado 잠이 a 든지라. dormir. El 선장이 patrón de la 나아가서 nave se le 그에게 acercó y 이르되 le dijo, 자는 자여 "¿Quién es 어찌미뇨 dormilón? 일어나서 Levántate y 내 clama a tu 하나님께 Dios. 구하라. 혹시 Quizás él tendrá 하나님이 compasión de 우리를 nosotros 생각하사 y no 망하지 않게 pereceremos." 하시리라 하니라. 예. 이 전염병은 믿는 LA 중앙교회 성도들은 안 걸리고 믿지 않는 사람들은 걸리고 그런 것이 아니죠. Este virus no significa que los creyentes cristianos salvos no van a ser infectados y los que no salvos van a ser infectados, no se refiere a eso. 어려움은 모든 사람에게 찾아옵니다. Dificultades a todos, sin excluir a nadie, a todos le viene. 그런데 세상 사람들은 자기 신한테 구합니다. Pero la gente del mundo en tiempo de tempestad, ¿a quién busca? A su propio Dios. 그런데 그 신들이 도움을 줬어요, 못 줬어요? Pero los dioses del mundo pueden ayudar a la gente como aquí a estas personas. 5절에 보세요. Versículo 5 vamos a ver. 믿지 않는 사공이 두려워하여 각각 자기 신을 부르고 Los marineros tuvieron miedo y cada uno clamaba a su Dios. 어려움을 만나자 이제 신에게 구합니다. Se enfrentaron ante esta situación y empezaron a clamar a su propio Dios. 근데 전혀 도움이 안 돼요. Pero no hubo respuesta. 손이 있어도 도와주지를 못하고 뭐 발이 있어도 걷지 못하는 거짓된 신들입니다. O sea, dioses falsos que aunque tienen mano no pueden ayudar, si tienen pie tampoco pueden caminar. 근데 요나가 믿는 하나님의 능력을 목격합니다. Pero experimentan ahora el poder que tiene el Dios que creía Jonás. 그러자 놀라운 일이 뭐냐면 거짓 신들을 부르던 사공들이 하나님 여호와를 부르기 시작합니다. Algo asombroso, el cambio que hubo en estos marineros que al principio clamaron cada uno a su Dios, luego terminan clamando al Dios de Jonás. 14절 보세요. Vean el 14절. versículo 14.
무리가 누구한테 부르짖고 있어요? Entonces clamaron, está en plural, toda esta gente clamaron a quién. 무리가 여호와께 부르짖어. Entonces clamaron 여호와께 todos ellos 부르짖어. ahora a Jehová. 16절도 볼까요? Versículo 16. 그 사공들이 그 사람들이 누구를 두려워하여? Y temieron aquellos, aquellos se refieren a los marineros, aquellos hombres a quién? A Jehová temieron. 어려움이라는 것은 진정한 신이 누군지를 밝힙니다. 드러냅니다. Las dificultades, tribulaciones hacen que uno pueda descubrir al verdadero Dios. 그렇게 이제 배가 침몰 위기에 놓이자 이제 뱃사람들은 이제 물건을 던집니다. Parecía que estaban que se partía la nave en dificultades. Entonces, ¿qué hacen la gente? Empiezan a tirar todo lo que tenían los materiales ahí dentro del barco. 자기들의 위험을 알고 비록 잘못된 신이지만 기도를 하고 영적으로 그 사공들은 깨어 있습니다. Estos marineros, se podría decir que espiritualmente, aunque erróneamente, pero espiritualmente estaban despiertos, porque viendo el peligro que hicieron, echaron al mar los enseres y percibieron el peligro y oraron a ese Dios de ellos, de cada uno de ellos. 그런데 하나님의 선지자는 뭐 하고 있습니까? Pero ¿qué hacía en ese tiempo el profeta de Dios? 깊이 잠자고 있어요. Profundamente estaba dormido. 자기 생각만 하고 있는 겁니다. Solamente pensó en sí mismo. 이방인들은 잘못된 신이지만 기도라도 하고 있는데 이 사람은 기도도 안 해요. Estos marineros que eran gentiles, aunque no creían en el verdadero Dios, pero aún por lo menos estaban orando a su propio Dios. 깊이 잠이 들었어요. Pero Jonás, que era profeta de Dios, estaba en profundo sueño. 하나님을 믿는다는 요나, 하나님을 믿지 않고 우상 숭배를 하는 뱃사람들, 이게 누가 정상인지, 누가 지금 제대로 살아가고 있는지 이게 구별이 안 되는 겁니다. Ya no se puede discernir este Jonás, que era profeta de Dios, que tenía fe en Dios, y de estos marineros no se puede discernir quién tenía la verdadera fe. 물론 요나가 잠자는 것을 우리가 이해 못하는 바는 아닙니다. Obviamente no es que no es entendible de saber que Jonás estaba aquí dormido. 내가 선지자 맞아? 나는 죽어야 돼. 내가 선지자 맞아? 우리가 고민이 있을 때 그냥 자버리는 그런 경우도 있죠. 뭐 문제가 해결될 것처럼 잠자는 그 마음을 이해할 수 있어요. En parte entendemos humanamente a Jonás de que se quedó dormido. ¿Por qué? Porque a veces cuando uno está ante una situación, está uno pensando que no encuentra respuesta, y dice, mejor me voy a dormir, y se va a dormir. 잠시나마 우리가 잠을 자면 현실을 도피할 수 있잖아요. Porque piensa, si me duermo, por lo menos temporalmente me escapo de la realidad. 그런데 세상 사람들은 정말 믿는다는 우리하고 달리 정말로 부지런하게 삽니다. Pero la gente del mundo, que aunque no creen en el verdadero Dios, son diligentes en llevar a cabo su propia vida. 심지어 세상 사람들은 교회를 꾸짖습니다. Hasta hay gente del mundo que reclama y reprochan a la iglesia verdadera. 세상 사람들은 우리를 안 보는 것 같지만 잘 지켜보고 있습니다. La gente del mundo parece que no nos ve, pero ellos miran atentamente lo que uno hace. 언제까지 믿음을 지키고 있는지 보자. Porque ven, a ver, ¿hasta cuándo tú vas a guardar tu fe? 우리는 세상 사람들한테 유명 인사예요. Nosotros en realidad para la gente del mundo somos famosos. 우리가 하나님하고 어떻게 살아가는지 지켜보고 있습니다. Ellos ven cómo uno está viviendo en relación con Dios. 그런 면에서 요나는 본이 되지 못한 겁니다. Y Jonás no dio un buen ejemplo en ese sentido. 그래도 요나가 하나님을 믿는다는 것을 드러낸 것 같아요. Pero en cierta manera creo que sí él mostró la fe que tenía en Dios. En cierta manera lo hizo. 선장이 뭐라 그럽니까? Porque ¿qué dice aquí el jefe, el patrón? 야 얼른 일어나. Le 네 dice, 하나님한테 구해. dormirlo, le dice, levántate y ahora clama a tu Dios, a ver si nos salva. 지금 그리스도인이 누구한테 책망받고 있는 거예요? O sea, este cristiano que era Jonás es reclamado por quién. ¿Quién le está reclamando a él? 지금 안 믿는 이방인 선장한테 지금 선지자 요나가 지금 책망받고 있는 El 거잖아요. patrón, este marinero que no era salvo, está reclamando y reprochándole a Jonás, que es profeta de Dios. 이 선장의 일어나 구하라는 명령이 그 1장 2절에 있는 그 하나님께서 요나에게 하신 명령과 단어가 똑같아요. Por eso la palabra que dijo este patrón, que se levante y que clame a ese Dios, en realidad son las mismas frases que utiliza Dios en el versículo Dios, que le dice, levántate y ve. 6절에 뭐라고 되어 있습니까? En el versículo 6 que dice, 일어나서 자는 자여 어찌 미뇨 일어나서 내 하나님께 구하라. 일어나 구하라. le dice, ¿qué tienes, dormilón? Levántate y clama. 하나님께서는 2절에 뭐라고 하셨어요? Y en el versículo 2, ¿qué le dice Dios a Jonás? 일어나 가서 외치라. Levántate y ve y pregona.
하나님께서는 이방인의 믿지 않는 사람의 입을 들어서 다시 한번 요나를 책망하신 겁니다. Dios utilizó la boca de este incrédulo que era el patrón para hacerle otra vez reprochar a Jonás de que él tiene que levantarse de ese lugar e ir donde tiene que ir. 요나서 1장 7절입니다. En el capítulo 1, versículo 7, ahora vamos 이제 a ver. 그러자 7절부터 이제 10절까지 어떻게 하면 이 재앙을 피할까 이제 제비를 뽑습니다. Del versículo 7 al 10 habla ahora, entre la gente están hablando entre ellos diciendo, a ver, vamos a echar suertes. 이제 뱃사람들이 이제 요나에게 물어봅니다. 네가 하는 일이 뭐고 사명이 뭐고 어디서 왔냐 물어봅니다. Entonces le hacen preguntas ahora a estos gentes marineros del barco, le preguntan a Jonás de dónde has venido, cuál es tu oficio. 그러자 9절에 뭐라고 대답하나 Y 보실까요? en el versículo 9 a ver qué dice Jonás. 나는 히브리 사람입니다. Soy hebreo. 저는 바다와 육지를 지으신 하늘의 하나님 여호와를 경외하는 Y 자입니다. temo a Jehová, Dios de los cielos, que hizo el mar y la tierra. 저는 이 구절을 읽을 때마다 웃음이 나요. Cuando yo leo este versículo, a veces me causa risa a mí. 하나님이 이런 분인 줄 아는데 육지를 지으신 하늘과 바다와 육지를 지으신 하나님을 아는데 그 아는 선지자가 뭐 하고 있어요? 도망가고 있어요. Este Jonás mismo, él confesó diciendo que él sabe que es el Dios de los cielos, que hizo el mar y la tierra. Sabiendo eso, sin embargo, ¿qué hizo? Huyó de la presencia. 예, 요나가 솔직하게 이 대풍이 자기 때문이라는 것을 10절에 말합니다. Y en el versículo 10, él reconoce que toda esta tempestad vino a causa del pecado que él cometió. 우리 하나님께서 그 적국에 복음을 전하라는 명령을 하셨는데 내가 불순종해서 이 배를 탔기 때문에 우리가 대풍을 만난 거다. Que Dios me dio la orden de levantarme e ir a esta ciudad de Nínive a compartir la palabra, pero yo desobedecí, me subí a este barco y por eso vino la tempestad sobre este barco. 그러자 이제 10절에 배 탔던 사람들이 이제 화가 나가지고 이제 심히 두려워가지고 내가 어찌하여 이렇게 행했냐 이제 또 책망합니다. Al oír eso, entonces la gente del barco en el versículo 10 ahora temiendo en gran manera le dijeron, le reclamaron ahora a Jonás, ¿por qué has hecho esto? 그렇기 때문에 이제 네가 원인이니까 그럼 네가 해결책을 내라. Y le dice, tú eres la causa, entonces tú resuélvelo. 이제 11절에 나오죠. Versículo 11 dice, 우리가 너를 어떻게 하여야 바다가 우리를 위하여 잔잔하겠느냐. ¿qué haremos contigo para que el mar se nos aquiete? 그러자 12절 보겠습니다. Versículo 12, 함께 읽겠습니다. leemos juntos. 그가 Él le 대답하되 respondió, 나를 들어 tomadme y 바다에 echadme al 던지라. mar, y el mar 그리하면 se os 바다가 aquietará, 너희를 위하여 porque yo 잔잔하리라. sé que 너희가 por mi 이 큰 causa ha venido 폭풍을 esta 만난 gran 것이 tempestad 나의 sobre 연고인 줄을 vosotros. 내가 아노라 하니라. 요나가 뭐라고 그래요? 나를 던지라고 그럽니다. ¿Qué dice Jonás? Écheme al mar. 요나의 마음속에는 아마 두 가지 마음이 있었던 것 Seguramente 같아요. en el corazón de Jonás hubo dos cosas. 야, 하나님의 선지자인 내가 이렇게 불순종하다니 나는 죽어 마땅해. Yo que soy profeta de Dios, cometí esta desobediencia, yo soy digno de morir. 이런 마음도 있었겠죠. Quizás tenía ese tipo de corazón en una parte, 또 이런 또 나쁜 마음이 있었을 pero 거예요. también tenía otro tipo de corazón, 야, 니느웨에 가느니 차라리 뭐 해버리자. que para ir a Nínive prefiero, ¿qué? 그냥 죽어버리자. 그런 Prefiero 마음이 morirme 있었던 en el 것 mar 같아요. que ir yo a Nínive. 그러니까 한편에는 회개하는 마음도 있었지만 여전히 나 죽어버리자 반역하는 마음이 있었던 O sea, 겁니다. por una parte había ese corazón de arrepentirse por lo que había hecho, pero por el otro corazón seguía reprochando por qué yo tengo que ir a ese lugar. 이제 처음에는 이 뱃사람들도 요나를 살리고 싶었어요. La gente aquí del barco en un principio quisieron salvar a Jonás y no echarlo al mar. 아무리 살려고 발버둥 쳐도 이제 방법이 없는 거예요. Trataron de salvarlo, hicieron todo lo posible, pero no encontraron solución, 점점 바다가 점점 흉흉해집니다. porque se estaba embraveciendo más y más el mar. 자, 14절 볼까요? Versículo 14, 함께 읽겠습니다. leemos juntos. 무리가 Entonces clamaron a 여호와께 Jehová y 부르짖어 dijeron, 가로되 Te 여호와여 rogamos ahora, 구하고 Jehová, que 구하오니 no 이 perezcamos 사람의 nosotros por la vida de 생명바닥에 este 우리를 hombre, 멸망시키지 ni 마옵소서. pongas sobre 무지한 nosotros 피를 la sangre 우리에게 돌리지 inocente, porque 마옵소서. tú, Jehová, has 주 hecho 여호와께서는 como has 주의 querido. 뜻대로 행하심이니이다 하고 요나는 여전히 불순종합니다. Jonás continuamente desobedece. 그런데 요나를 인용하셨던 우리 예수님은 요나는 불순종하지만 예수님의 생애는 끝까지 하나님께 순종합니다. Jesucristo mencionó acerca de Jonás quien desobedeció, pero sin embargo Jesucristo, que también fue enviado a este mundo para predicar el Evangelio, él obedeció hasta la muerte. 이제 마가복음 10장 45절의 말씀처럼
우리 예수님은 이 땅에 섬김을 받으러 온 것이 아니라 섬기려 하고 자기의 목숨을 대속물로 주러 오셨습니다. Como dice en San Marcos 10:45, que el Hijo del Hombre no vino para ser servido, sino para servir, para dar su vida en rescate por muchos. 놀랍게 요나가 그 바닷속에 던져지자 어떤 일이 일어났죠? Cuando fue echado al mar Jonás, ¿qué fue lo que ocurrió? 15절 볼까요? Versículo 15. 요나를 들어 바다에 던짐에 바다에 뛰노는 것이 곧 그친지라. Tomaron a Jonás y lo echaron al mar y el mar se aquietó de su furor. 여기서 아주 중요한 이제 성경의 그 교훈이 있습니다. Hay una enseñanza importante bíblica aquí. 요나가 던져지자 하나님의 진노가 가라앉았다. Fue echado al mar Jonás y la ira de Dios se calmó. 이것은 성경의 핵심 주제인 화목 제물이신 예수님을 나타냅니다. ¿Esto a qué se está refiriendo? El sacrificio de paz, que en realidad a quién representa Jesucristo. 우리는 태어날 때부터 하나님과 원수 관계였습니다. Nosotros de que nacimos siendo enemigos por el pecado. 예수님께서 우리의 죄 때문에 화목 제물로 희생당하지 않았다면 우리는 영원한 지옥 형벌을 받을 수밖에 없습니다. Jesucristo como ofrenda de paz, si Él no hubiera sido echado del cielo para venir a este mundo, nosotros iríamos al eterno infierno. 트로이 전쟁이라는 이야기가 있습니다. Hay una historia de la guerra de Troya. 그 트로이 목마로 유명한 이야기입니다. Es una mitología griega, ¿no? que viene de antes. 파리스 왕자라는 사람이 헬렌 공주를 가로채 가지고 트로이로 데려갔어요. Había un príncipe de París de Troya que rapta a Helena, que era de Esparta. 이제 헬라 수색대가 그녀를 찾기 위해 배를 타고 떠났죠. Entonces, ¿qué hace? El ejército griego, ¿qué hace? Se sube al barco para ir a recuperar a esta Helena. 그러나 바람이 맞은편에서 불어가지고 수색을 포기했습니다. Pero vino un fuerte viento por delante de ellos que tuvieron que renunciar a navegar y tuvieron que volver otra vez a su tierra. 그러자 헬라 장군 아가멤논이 자기 딸을 데려오라고 합니다. Y entonces en ese momento el general griego que se llamaba Agamenón, ¿qué hace? Manda a uno de su gente para que traiga a su hija. 분노한 신들을 달래기 위해서 자기 딸을 죽여가지고 제물로 바칩니다. Porque pensó que esa tempestad, ese viento fuerte vino a causa de la ira de sus dioses. ¿Y qué hizo? Entrega a su propia hija como ofrenda de paz para que la ira de sus dioses se calmen. 그러자 물결이 잦아들고 다시 서풍이 불어가지고 어려움 없이 트로이에 갑니다. Entonces echa a su hija al mar para que se calmen esos dioses, y cuando se echó a la hija al mar, se calmó la tempestad y pudieron llegar con bien hasta Troya. 이런 화목 제물 이야기가 안 믿는 사람들만의 이야기인가? Esta ofrenda, historia de ofrenda de paz, de entregar a alguien como sacrificio de paz, no solamente se cuenta en historias de antes, 아닙니다. 똑같이 성경의 주제입니다. sino que también la Biblia misma habla de esa ofrenda de paz. 우리가 자주 읽는 것은 우리가 구원받기 전에는 하나님과 원수였다는 겁니다. Algo que continuamente leemos en la Biblia es que antes de recibir salvación estábamos en enemistad contra Dios. 우리 예수님께서 우리 죄를 위해서 자기의 희생 죽음을 통해서 우리 하나님의 분노를 가라앉히신 겁니다. Que Jesucristo, dándose como sacrificio de paz, ¿qué hizo? Calmó la ira de Dios para que nosotros no recibiésemos esa ira de Dios. 로마서 3장 보겠습니다. Veamos en 로마서 3장 Romanos 25절. capítulo 3. 로마서 3장 25절. Romanos capítulo 3. 함께 읽겠습니다. 이 예수를 Versículo 하나님이 그의 25, 피로 a quien 인하여 Dios puso 믿음으로 como 말미암는 propiciación por medio de la 화목 fe en su 제물을 sangre, 세우셨으니 para 이는 manifestar su 하나님께서 justicia a 길이 causa de 참으시는 haber 중에 pasado por alto 전에 지은 en 죄를 su paciencia 간과하심으로 los pecados 자기의 pasados. 의로우심을 나타내려 하심이니. 우리는 우리 하나님 앞에 마땅히 받을 형벌을 갖고 태어났습니다. Nosotros nacimos con el derecho de recibir el castigo por los pecados con la cual nacimos en este mundo. 예수님께서 대신 죽음으로써 이제 우리의 죄악에 대한 하나님의 진노가 가라앉았습니다. Pero porque Jesucristo fue entregado como propiciación por nosotros, por nuestros pecados, por eso la ira de Dios se calmó y ya no recibimos la ira nosotros. 히브리서 2장 17절, 요한일서 2장 2절, 요한일서 4장 10절 모두 다
화목 제물이신 예수님을 말하고 있습니다. Hebreos capítulo 2, versículo 17, primera de Juan, capítulo 2, versículo 2, primera de Juan, capítulo 4, 10, habla de la propiciación que Jesucristo mismo dio por nuestros pecados. 그 구원받기 전에 죄를 싫어하셨던 우리 하나님은 여전히 우리가 구원받은 이후의 삶 속에서 나타나는 그 하나님과의 온수 관계로 만들어버리는 그 죄를 여전히 싫어하십니다. Dios no solamente, Él siempre aborreció el pecado, por eso tuvo que entregar a Jesucristo para tener paz con nosotros, para que nosotros fuéramos salvos. Pero después de recibir salvación, Dios sigue aborreciendo el pecado que seguimos nosotros cometiendo. 예, 요나서 1장 다시 돌아가겠습니다. Vamos 요나서 a 1장 volver a 16절, Jonás capítulo 1, versículo 16. 16절, 17절 함께 16 y 읽겠습니다. 17 vamos a leer juntos. 그 temieron 사람들이 aquellos hombres a Jehová 여호와를 con gran 크게 temor y 두려워하여 ofrecieron sacrificio a 여호와께 Jehová. 제물을 드리고 hicieron 소원을 votos. 하였더라. Pero 여호와께서 Jehová tenía 이미 preparado 큰 un gran 물고기를 pez que 예비하사 tragase a Jonás. 요나를 삼키게 Y estuvo Jonás 하셨으므로 en el vientre 요나가 del pez 3일 3 3야를 días y 3 물고기 noches. 배에 있으니라. 예, 우리 하나님께서는 이제 요나가 야, 다 끝났다. 이제 내가 죽음으로써 다 끝났다 생각했을 때 찾아오셨습니다. Jonás mismo él pensó, cuando fue echado al mar, dijo, ya es mi muerte, ya es el fin de mi vida. Pero cuando uno piensa que ya es el fin y se rinde, ahí se acercó Dios con el pez preparado. 17절에 보는 것처럼 큰 물고기를 미리 준비하셨습니다. Como menciona el versículo 17, Dios ya tenía preparado de antes ese pez grande. 이제 어떤 성경에는 고래로 돼 있는데 원래 성경에는 역시 우리 보는 대로 큰 물고기입니다. En otras versiones aparece como ballena, pero la versión original es el gran pez. 아마 고래였을 수도 있겠죠? ¿Quién sabe? Quizás Eh. sí fue la ballena del tiempo de antes que era más grande. 아니 고래 뱃속에 살아 나왔다고 하자. 그런데 호흡은 어떻게 했을까? Porque uno imagina, estaba dentro del pez, sobrevivió, pero ¿cómo habrá respirado estando dentro del pez? 저한테 묻지 마세요. 저도 몰라요. Gente 성경에도 안 cuestiona, pero 나왔어요. a mí no me lo pregunte, pregunte a gente que sabe de eso, porque la Biblia no menciona específicamente cómo sobrevivió él ahí. 근데 큰 물고기의 그 혈관이 얼마나 큰지 그 혈관을 수용할 수 있을 정도랍니다. Pero el pez que nosotros acabamos de ver, la ballena grande en el video, dice que las venas son tan grandes y amplias que una persona puede nadar ahí en esas venas. 자, 이 성경에서 큰 것이 계속해서 등장하는데 일단 요나에게 큰 성 니느웨로 가라. Aquí en el libro de Jonás se menciona varias veces la palabra gran o grande, que primero Dios le dice que vaya a esa gran ciudad. 그다음에 대풍, 큰 풍랑을 만나죠. 대풍. También habla de un gran viento, esa gran tempestad. 그다음 또 뭐가 나와요? ¿Y qué otra cosa menciona de gran? 큰 건 뭐가 나와요? Otra cosa que es grande, ¿qué menciona? 큰 물고기. El gran pez. 그다음 또 뭐가 있을까요? ¿Y qué otra cosa habrá? 요나서 읽어보시면 그다음 또 큰 뭐가 있을까요? Si uno lee el libro de Jonás, hay otra cosa grande que menciona, 놓치면 안 되는 것이 크신 하나님입니다. ese gran Dios, que es lo más importante. 모든 자연이 순종하는 크신 하나님. Ese gran Dios a quien toda la naturaleza le obedece. 바람이 순종하고 El viento le obedece, 물고기가 순종하는 크신 el 하나님. pez le obedece a él, por eso ese Dios es grande. 이제 마무리하겠습니다. Vamos a concluir ahora. 이제 결국 요나는 회개했습니다. Al final sabemos que él se arrepiente, Jonás, 성경에 안 나왔는데 pero uno dice, ¿pero a qué no menciona específicamente que Jonás se arrepintió? 소두에 말한 것처럼 우리가 이 요나 이야기를 우리가 지금까지 알 수 있는 것은 요나가 회개하고 기록한 겁니다. Una cosa por la cual hoy en día nosotros estamos oyendo la historia de Jonás es porque Jonás mismo se arrepintió. Él escribió estas palabras, por eso ha llegado a nosotros. 주님은 요나에게 복음을 전하라고 멸망을 전하라고 명령하셨습니다. Dios ordena a Jonás que hable a la gente de Nínive de que viene la destrucción que va a llegar pronto. 그 명령이 우리에게 똑같이 적용됩니다. Esa orden que le dio a Jonás también nos lo está diciendo a nosotros. 마태복음 28장 보겠습니다. Veamos en San Mateo capítulo 28, 28장 19절 28 versículo 19. 마태복음 28장 19절 20절 San Mateo 28 versículo 19 al 20. 자, 함께 읽겠습니다. Leemos juntos. 그러므로 Por tanto, 너희는 y 가서 haced discípulos a 모든 todas las 족속으로 naciones, 제자를 삼아 bautizándolos en el nombre 아버지와 del 아들과 Padre y del Hijo y 성령의 del 이름으로 Espíritu 세례를 Santo, 주고
내가 enseñándoles 너에게 que guarden 공부한 todas las 모든 cosas 것을 que os he 가르쳐 mandado. 지키게 하라. Y aquí yo 볼지어다 estoy con 내가 vosotros 세상 todos los 끝날까지 días 너희와 hasta el 항상 fin 함께 del 있으리라 하시니라. 그 요나에게 큰 성 니느웨로 가서 그 멸망을 선포하라는 그 명령이 우리에게도 적용됩니다. Esa orden que Dios le dio a Jonás, que vaya a esa gran ciudad de Nínive a pregonar contra ella y que le hable de la destrucción que va a llegar, es una orden que también nos dice a nosotros que lo hagamos. 하나님께서 그냥 가라는 게 아니라 내가 권세를 주겠다라고 약속하셨습니다. No solamente nos manda que vayamos, sino que dice que también Él nos va a dar el poder de poder hacerlo. 권세라는 것은 그 다이나마이트라는 언어 뜻이 다이나마이트라는 뜻입니다. Potestad, poder, también dice que es como un sinónimo a lo que es como un dinamita. 담대함을 주겠다는 Que 겁니다. nos va a dar el valor, la valentía de hacerlo. 용기를 주겠다는 Nos va a 겁니다. dar el valor de hacerlo. 가서 모든 족속에게 제자를 삼아라. Por eso dice, por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones. 그리고 마태복음 22장에 보면 우리 하나님께서 또 명령을 하시는 게 서로 사랑하라는 겁니다. También en San Mateo capítulo 22 hay una orden que mandato Dios, que Dios nos ha dado, que es amaos unos a otros. 내 마음을 다하고 Con todo el corazón, 목숨을 con 다하고 toda la mente 뜻을 다해서 y con toda la voluntad. 주 너의 하나님을 사랑하라. Con toda la mente, el corazón, alma, tiene que uno amar a Dios 그리고 también. 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라. 그렇게 Y amar al 명령하십니다. prójimo como a uno mismo. 이제 창세기 22장 12절에 보면 이제 아브라함이 이삭을 제물로 바치자 이제 하나님이 그걸 중단시키는 장면이 나오죠. En Génesis capítulo 22, versículo 12, está la imagen de cuando Abraham sacrifica como ofrenda a su hijo Isaac y Dios pone ese freno antes que lo maten a Isaac. 그러자 22장 12절에 하나님이 그걸 막으시면서 하시는 말씀이 네가 아브라함아 네가 네 아들을 아끼지 않고 내게 아끼지 않았으니까 이제 네가 나 하나님을 경외하는 줄 알겠다. Al ver Dios la obediencia de Abraham, de que hasta entregó su propio hijo por Dios, Dios le dice, porque ya conozco que temes a Dios por cuanto no me rehusaste tu hijo único. 이제 그걸 우리가 하는 말로 바꿔보겠습니다. Pero adaptémoslo ahora a unas palabras que nosotros ahora le decimos eso al Señor y que el Señor nos dice a nosotros. 하나님, 나의 하나님. 하나님께서 아들을 아끼지 아니하셨으니 내가 이제야 우리 하나님께서 저를 사랑하는 줄 알겠습니다. Adaptemos esa palabra que Dios le dijo, nosotros diciéndole ahora a Dios, Dios, mi Dios, ya conozco que tú me amas porque no rehusaste a tu hijo por mí. 아멘. 아멘. 예. 오늘 요나 이야기를 배웠는데요. 2, 3, 4장은 숙제입니다. Hoy estudiamos el capítulo 1, más que nada nos enfocamos. Capítulo 2, 3 y 4 está, les doy de tarea. 우리 하나님께서 이뤄진 영혼들을 사랑하시는 것처럼 우리 역시 똑같은 그런 하나님의 마음을 가져야겠습니다. Que como el Señor ama a esas almas perdidas, con ese mismo corazón tenemos que tener para compartir la palabra a ellos. 예, 기도하겠습니다. Vamos a orar. 하나님 아버지 감사합니다. Dios Padre, gracias. 구원의 은혜도 감사한데 항상 생명의 말씀으로 저희를 양육하여 주셔서 감사드립니다. Gracias por la gracia y la salvación que nos ha dado, pero también porque día a día nos alimentas con la palabra de verdad. 복음 전하라는 명령과 사랑하라는 명령을 순종하기를 원합니다. Deseamos obedecer al orden que tú nos has dado, de amarnos el uno al otro y de predicar tu evangelio. 저희에게 이뤄진 영혼을 붙여 주시옵소서. Te pedimos, Señor, que envíes a las almas perdidas hacia nosotros. 우리 LA 중앙교회를 우리 하나님의 도구로 사용하여 주시옵소서. Y utiliza a la Iglesia Central de California como tu instrumento. 와 보라 담대하게 세상에 외칠 수 있도록 용기를 주시옵소서. Danos valor para poder clamar al mundo, ven y ve. 우리의 건강을 지켜주신 것을 감사드립니다. Gracias, Señor, por la salud que nos permites. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도합니다. Y oramos en el nombre del Señor Jesucristo, que nos ama. 아멘. Amén. 예, 찬송 한 곡 들으시고 그리고 예, 강구 있겠습니다. Vamos 찬송 a